Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman Jumpa lagi ya tetap di channelnya Ming Mei Nah oke teman-teman video kali ini Ming Mei mau memasak miso on goreng cabai hijau ala Taiwan ya Nah bagaimana cara memasaknya? Bagi teman-teman yang penasaran silahkan simak terus video ini sampai selesai ya Dan semoga video saya ini bisa bermanfaat untuk teman-teman semua ya Nah untuk memasak so on goreng ala Taiwan Bumbunya juga sangat simple Kita siapkan bawang putih Setelah selesai kita sisihkan dulu ya. Lalu di sini aku juga menggunakan sedikit bawang merah. Sekarang kita potong-potong dulu ini bawang merahnya. Setelah selesai kita sisihkan dulu ya Dan sekarang kita potong cabai hijaunya Kita potong-potong miring Lalu di sini aku juga campuri dengan sedikit cabai rawit ya, biar agak sedikit pedas karena cabai hijaunya itu tidak pedas sama sekali ya. Dan ini soon yang tadi kita rendam pakai air hangat dan udah mengembang dan ini aku tiriskan dan sebelum kita masak kita tuangkan sedikit kecap asin ke dalam soon ini ya. Nah sekarang kita langsung aja ke cara masaknya, kita tumis bumbunya, kita tumis bawang putih dan bawang merah ini sampai baunya harum, sampai warnanya agak sedikit kecoklatan ya Kita masukkan cabai hijaunya, kita tumis-tumis sebentar Kita tambahkan sedikit garam Lalu kita masukkan sedikit bubuk kaldu Kita tumis-tumis lagi ya Dan sekarang kita masukkan soonnya Lalu sekarang kita masukkan sedikit bubuk lada tambahkan sedikit saus tiram. Kita tambahkan sedikit kecap asin ya. Nah, kalau udah seperti ini sekarang kita tinggal aduk-aduk saja sampai merata, biarkan kecap asin dan saus tiramnya itu merata ya. Nah kalau udah seperti ini, ini mie soon goreng cabai hijau ala Taiwan udah matang ya, udah boleh diangkat dan disajikan. Nah oke teman-teman seperti inilah hasil akhir mie soon goreng cabai hijau ala Taiwan dari Ming Mei. Bagi teman-teman yang suka silahkan dicoba resepnya dan jangan lupa tetap bantu support Ming Mei dengan cara subscribe, like, dan komen. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.